Okay, so seo fi seán ag míú ceathairshleasáin. Okay, so cro a bhfuil sláasa buint leis, so sláasa díreach. Tá ceathairshleasáin. Okay, so an céad ceann féiling a bheith ag ná, just go ná ceathairshleasáin sais garbh. Okay, ní léon rud buint leis ach amháin go bhfuil ceathair díreach ag buint leis. Okay, so fear, shape, a bhfuil ceathairshleasáin. Okay. Agus ólas atá ag méallar sin ná simíon na ceathairshleasa súscuig 360. Okay, so sin rud éigean nach bhfuil nach smuoineoin daoine faoi I gcónaí scrúdú. In san tas social déanaan daoine anna chud daoine drúidir sin, so an haon dó trí chathair 360 stigan sin. Na ilanacha atá I stigáin, so in bheanach, they're internal in san ceathairshleasáin. Carnóg. Cóád le chéile a bhíon na ceathairshlis carnóg, so tosníimiid le ceathairshleasáin, bí na ceathairshlis cóád, agus bíon dránalóg in nach cúna. Cóhróir le chéile a bhíon na sláasa córacha, so bíon siad seo cóhróir le chéile, agus bíon siad seo cóhróir le chéile, so tá siad dul sa tró céine, so parallel agus dránalainn. Dránalóg a rís tosníimiid le ceathairshleasáin, bíon na sláasa córacha cóád, so tá an sláasa seo cóád le sin, but níl sé cinnte cóád le sin. Cumála sin is dránalóg so tá ceithre dránalainn ann. Ceithre dránalainn. So ceithre uile natá nóca céim arthú. Agus mar an ggéine leis an cearnóg tá na slas córacha atá os cóirchéile, tá siad cóhróir, so tá siad dul sa tró chéine. So ní búlaigh siad le chéile riamh. Níl sé sin contorlú riamh. Okay? So níl siad can búla le chéile nó bheith trasna le chéile. So níl sé sin contorlú, tá siad gcónaí chuna bheith cóhróir. So that's na sláasa os cóirchéile. Okay? Na sláasa córacha. Ceann amháin agus péir eile. Okay, cóhrómhrán an sin. So rís tosnóid le ceathairshlis, but níl dránalainn in nach cúna. Ní féidirlik ní léisagin an bhfuil gach cúna cén uile natá gach cúna, but níl siad ina dránalainn. Fós tá na sláasa córacha cóvéid, agus fós tá na sláasa córacha cóhróir. Ach taobh an muide sin a méid ólas tágaing. Rumbus. Okay, so rís ceathairshleasáin, níl dránalainn in nach cúna, fáilis all doing. Tá sé is cóhrómhrán so is tá na sláasa córacha cóhróir. Ach in onid just na sláasa córacha bheith cóvéid, tá gach sláasa cóvéid. Okay, so sin an rud sa bhreis atá buint leis an rumbus. Comá leis na sláasa córacha bheith cóvéid, tá na sláasa gach taobh eile. Rud amháin nach dúirt méid comála sin méallir an cóhrómhrán tá na ilanacha córacha cóvéid. So siad run like nach dúirt méid and buin an rud céine le rumbus. So ilanacha córacha cóvéid in san cóhrómhrán agus an rumbus. So tá siad san cóvéid agus tá siad san cóvéid. Okay. An sin trasnán. So déráinean trasnán cóhrómhrán a chéile. So tá muid caint méallir an cearnóg. So má tá trasnán agat an sin déráinean siad a chéile. Má tá dránalóg agat. So tá na sláasa córacha cóvéid a dránalóg, because we have ceart am scríomh go raibh dránalainn an sin. So i trasnán so na trasnán ins an dránalóg leathan siad a chéile, déráinean, they bisect each other, so tá sé sin cóvéid le sin. Agus rumbus an rud céine, so tá gach taobh cóvéid agus tá na taobhna córacha cóhróir. So an sin déráinean na trasnán a chéile, so we had seo cóvéid le sin, agus sin cóvéid le sin. Agus cumála sin then cóhrómhrán.
So cúthrómhran is slasa ó cuaracha cóvéid agus na taobhanna ó cuaracha chomhór comá. So na trasná na ríis tá sé sin tar éis bheith roinnte I lá anis agus é sin roinnte I lá. Okay, so comála sin is féidirling a rá. Okay, so sin é an carnóg, an drainlóg, an rumbus agus an cúthrómhran parallelogram. Okay, so is féidirling a rá gur bhfuil siad roinnte. Tá rud ag an sa bhreis le rumbus tá na taobhanna ó cuaracha mar drainilean. So rumbus tá drainilean agat I leor. Okay, drainilean agat ceir drainilean. Cúthrómhran tá sé mar an sin, tá drainilean agat I cearnóg comá. So drainilean an seo, na ileanacha an sin I leor tá ceir drainilean agat an sin. So ceir drainilean agat le rumbus agus le cearnóg. Agus comála sin is féidir leat a eáil an seo, an drainlóg. So ins an cúthrómhran tá siad sa ar cóvéid agus tá siad seo ar cóvéid le chéile. An rud céine leis an rumbus ach so tá siad sin ar cóvéid le chéile. Ach ins an drainlóg tá gach éile píosa den trasná inis ar cóvéid agus an rud céine leis an cearnóg. Okay? So tá siad tá is féidirling a rá go bhfuil níl sé cúsléir, but tá an tras píosa seo ar cóvéid le sin, agus ar cóvéid le sin an rud céine leis an drainlóg. Níl an rud céine leis an rumbus nó an cúthrómhran. So tógann sé dalí dahí le gachrad an seo, but tar éis tamil, tágann sé cút agus beimime de clochta é an bblionn sé cún comá mar dúirt mé hena féin.